progre de nou pei. Me mo sezi sa lokazion la osi pou salie tou bann misie ki rekonet linportans de bann madam dan nou sosiete e ki finn touzour ankouraz nou, ankouraz bann madam pou avanse, pou progrese. Sezi sa lokazion la pou mansione osi ki lindi, le 25 fevriye, nou gagn de gran viktwar. Le ka de Med Point e le ka de Chagos. Le ka de Med Point, se enn gran viktwar pou nou Premie Minis e pou nou gouvernman. Pou mwa, personelman, se enn viktwar de letik. Laverite inn trionfe. E konsernan Chagos, se enn viktwar pou Larepiblik de Moris e pou bann Chagosien, Chagosienn. Me selman dan sa viktwar la, nou bizin pa bliye konba bann madam. Nou pe pronn enn sosiete egaliter. Lavansman de bann madam, se enn de bann priorite sa gouvernman la. Violans domestik, nou amenn amannman dan lalwa. Nou fer bann kanpagn de sansibilizasion, me li kontigne. Kifer? Parski se enn relasion intim ki ou ena avek ou partner, tou deroul ant kat mir. E bien souvan, bann madam, zot pa le vinn de lavan, ou si zot vinn de lavan, o kour de bann prose, zot desid pou arete, me se enn bann sitiasion pa fasil. Donk, li ti inportan ki nou vinn avek enn sant integre, parski la, kouma le sistem ti ete, si enn madam dan difikilte, li fer enn lapel, donk nou ena enn hotline, 139, e si enn lot madam pe fer enn lapel, e si lapel la angaze, donk li bizin atann. E ou kone kan ena violans, 1 segonn li tro sa, kan ena lamor. Donk ti bizin ki nou adres li, ti bizin ki nou amenn nou pli rapid dan nou fason de ofer servis o piblik, a bann viktim, be se poukwa nou pe vinn avek sa sant la. E sa sant la, li pou ena 30 lapel kapav rantre anmemtan, e mo panse li pou ed boukou bann viktim de violans domestik, parski se enn sant striktire, se enn sant kot tou bann servis pou la pou ofer a bann madam. Tou bann kamarad, nou la, nou pou kontign travay, parski se enn travay ki nou koumanse. Nou enn gouvernman ki ena enn vizion, nou enn gouvernman ki serye, nou enn gouvernman ki ena enn konviksion, e sa lazourne la ranfors nou konviksion e nou determinasion kominn pou kontigne promouvwar lavansman de lafam dan nou sosiete. E nou remarke ki, evidaman, kouma nou tou nou kone, lapovrete, li frap sirtou bann lakaz, bann menaz ki dirize par bann fam. Se pou sa ki sa proze la, li enn proze for pou le gouvernman de Pravind Jugnauth. Me pa selman sa, pou sa bann menaz la e pou tou menaz ki oba de lesel. Depi nou rant dan gouvernman sou Anirudh Jugnauth, Vishnu Lutchmeenaraidoo ti minis de Finans, nou redwir tarif lelektrisite par 31 poursan pou bann dimoun mizer. Sa enn gouvernman ki ena leker. Sa enn gouvernman so premie kiksoz. Sa enn bann tipti mezir parmi tan dot mezir kouma Fazila inn koze taler la. Delo, ou realize, si ou konsom ziska 6000 lit delo, 6000 lit delo par mwa, ou bil delo vinn zero. Parski dimoun mizer, dimoun oba de lesel. E anmemtan, bann dimoun oba de lesel, zot konsian ki bizin pa gaspiy delo, ekonomiz delo. Tank dilo, 45 poursan benefisier, se fam. Gouvernman inn met tout fasilite pou ki nou, lafam morisienn, gagn lakse a delo e a lenerzi. 61 poursan lakaz zordi, plis ki 61 poursan, gagn delo dan robine 24/7. Me avek sa water tank la, 100 poursan lakaz pe gagn delo 24/7. Enerzi renouvlab. Yer, mo finn inogir enn solar farm, enn laferm soler. Sa, lavenir nou pei. Lavenir nou pei, li bizin pou lenerzi ver. E lenerzi ver pou pas par lafam e non pa par zom. E sa, se premie mesaz ki nou ena. Legalite, fam, zom, koumans par mwa, wi, me li koumans par